má chasamid a rééis agus mé dhéanamid málar tú a rééis go dtí drochscéal a bhí agin im léana agus seo Airbnb sa chéaltacht. Dar nóí tá an ghearcéim teíochta le feiscint fud fad na tíra ach tá tionachar ar lei ag an ghearchéim ar an chéaltacht agus ar an teanga ach go háirithe. Leorlam fao sin agus go háte cheasamid in níis ó thiamh an ghearcéim sin in san chéaltacht. Céinte bhfuil tá gachtain ar fud na tíra hís leis seo an ghearcéim tiíachta ní amháin in san Gaeltacht ach na ceantracha arbacha sin ar nósáile clé tuige muid ar fad sin is dogur le blianta nuas ach mas rud ag an archamuid ar an Gaeltacht tá fáib amháin gur féidir le gach duine a achant agus sin an fáib atá an le Airbnb agus tá sunraí nua á chur ar fáil inside Airbnb do chunraí na Ghaeilge gus léiríonn na figurí sin go daní méadú 8 is a 8 faoin ar líon na dithe omlána atá le fáil ar an chóras ciasa Airbnb sin an san Gaeltacht ó javíle is a nídig so sin an áit is mú atá builte ag an fás Airbnb I gomráid áitna eile sa tír tá sé le feiscint in san Gaeltacht agus fás dahead pan go dá faoin géad níos mó in Airbnb sa Gaeltacht ná mar a bhí in éan gnáisiúnta. Buile chrua atá an den Ghaeilge dar nuí agus tuigeann na Gaeil sin is docha mar féidir le daoine ach go háirithe fannacht in san Gaeltacht cá áte cheasan an Ghaeilge mar sin ní raibh muid an cinneal éilú ón scéal seo in 2025 bíon arsúlia a gcónaí ar an ghearcéim tiíachta Marialas do go mbeon implachtaí ag an ghearcéim sin de gach eile duine is cuma chéinsoir duine nó bhfuil tú céinsoir postan atá tú tá ar gach duine áit a aimimsúla bheith ina chonaí clinimuid na scéalta an timer fad go bhfuil daoine atá sna tríchadíanais fósan na chonaí lena hisismóirí ar fud fad na tíre ach an feibse a bhád níos measa in san Gaeltacht Marial ar Airbnb in 25 agus 26 limisteir plana le teanga a churann siad arthú bhéirí líon na dithe omlána ar Airbnb. An pointse is mó a hasan samachtam sa ó chiamh an dhearcéim seo in 25 ná an factus a churú ar bon in san Gaeltacht ina raibh cuathaí le feiscint agus ar na gcóthaí seo is do go méid cuimhne ag neart daoine air seo marial ar céco cuachta is a bhí sé. Bhí cuathaíocht le feiceáil in ahan cantar I gunamara go bhistamsa ag léirú don phobal cebhéadáit a bhí ar fáil ar daft.ie áitin ar féidir le daoine cís fadtermacha a áil agus an sin ar Airbnb agus is dócha go mhainhí sé cinneal get as neart daoine agus go ggurthaí sé is dócha uafás ar chuoine na figurí sin a eiscint I gceantracha éagsúla más buan mo chuimhne ní raibh áit a bháin fiú ar fáil ar daft.ie do chuoine a bhfuil a géirí a bheith ina choníonn san Gaeltacht go fad termach. Sin is dócha an cinneal bommate is mó ó thiamh an sort factus agus an ghearcéim seo a hasan samach dumsa go raibh tuiscint ag daoine an sin ar céco olc is a bhí an scéal nachhfuil daoine an anna bheith ina choní Gaeltacht níos mó marial ar Airbnb agus tháinig muid sin ag mórthúil náisiúnta na Ghaeil bhí sé sin ina cheist allmhór ar an lá muintir na Gaeltachta ag taistal go bhhaile lia chuid deacu ó na Hián áireann agus mar sin de ag fáil bád farantóireachta agus an sin ag chomaid go bhhaile ácha lia chuna rá don réaltas gur bhhaile fannacht ina gceantar hain dar nóí.